Nah, mana labau. Asli iwak Banjar nih ya kalo. Iya. Uma, mantap padang dulu lah, kita lihati banar lah. Sehari biasa bekulihan lah, Paman, setiap hari tuh? Belum tentu. Belum tentu jua, Bang. Tapi sehari bisa banyak, bisa jua. Ulun anu aja jua wayah-wayah. Wayah-wayah peraya kah? Wayah. Wah, terus ini dah. Siapa ngaran pian, Paman? Pandi. Nah, Paman Pandi. Salah satu pemancing handal. Ini contohnya dapat gitu lah. Ini apa nih, tuntung kah sudah hari ini? Oh, tengah hari sudah lah. Kena pulang. Kena pulang. Sore, bisukan aja kah rajin. Bisukan aja rajin lah. Tuh buhannya. Abang. Tuh pamannya lah. Paman Pentol anu dulu. Halo. Nah, Paman Pentol lah. Apa kabar? Lo, pentolnya habis, habis pentolnya. Pentolnya habis ya. Tuh, saking payunya ya lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar biasa. Amunnya hari-hari gini lah kasugih ulun. Amin. Ah, amin. Rokok apa rokok isapan? Rokok ini, Samsu. Samsu. Rokok aja isapan itu Samsu hari ini buhannya, saking ramenya. Nah, nah. Amunnya sunyi, rokok anu aja. Rokok bom. Rokok bom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, buhannya. Selamat siang, selamat berjumpa kembali lawan Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Hari ini ulun ada di Siring Bekantan lah, pas di belakang ulun. Kebelujuran hari ini lagi masih suasana lebaran mungkin lah. Jadi di siang hari masih tetap mengeluarkan banyu. Bekantannya masih beludah jurang. Jadi hari ini ulun menginfokan di Siring Bekantan lain 0 kilometer lah. Siring Bekantan bahwa hari ini masih mengeluarkan banyu di sini masih. Nah, ya lo, dan pengunjungnya banyak buhannya. Nah, rame nih pengunjungnya, alhamdulillah lah, walaupun sudah hari Rabu, beberapa hari setelah Lebaran. Lawan sebuting lagi buhannya lah, ulun menginfokan juga sedikit itu tentang proyek pembuatan apa tuh ngarannya, pintu air yang mana mengorbankan fasilitas umum, yaitu lapangan basket yang di samping patung bekantan nih, sementara kada bisa dipakai. Padahal hanyar dipagari lo. Nah, tapi kayaknya dibongkar. Nah, tapi mudah-mudahan itu kan bisa diperbaiki kembali lah oleh pihak yang berwajib atau pihak yang bertanggung jawab itu. Nah, karena itu fasilitas umum dihancur. Ya lo. Nah, padahal hanya diberi pagar. Itu masalahnya lah. Jadi hari ini info ulun itu aja. Umpat tarus video ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan tentang kota Banjarmasin dan sekitarnya. Cekidot. Nah, buhannya, di Siring Bekantan ini ada proyek buhannya lah, proyek baru, yaitu proyek ngolah pintu air kalau kada salah lah. Nah, jadi pintu airnya nih buhannya ai dibikin oleh yang terusan dari Sungai Petran kemungkinan lah ya, ai kada salah lagi pang. Nah, tapi di sini ada yang harus dikorbankan, yaitu fasilitas umum seperti lapangan basket, karena di sini ditutup, diseng, jadi kada kawa dipakai lagi lapangan basketnya, padahal hanya dipagari. Pagarnya ini dibongkar kah kada, kada tahu buhannya ai. Nah, kayak itu buhannya lah. Jadi ulun menginfokan hari ini di Siring Bekantan ada proyek pintu air yang mengorbankan fasilitas umum selama pengerjaannya. Nah, mudah-mudahan lakas tuntung lah. Tapi ini di hari ini hari apa yo? Hadang dulu buhannya lah, kada ingat ulun harinya hari apa. Kena kalunya urang tuha nih buhannya bisa kada ingat hari. Hari Rabu buhannya. Hari Rabu. Nah, ulun mau menginfokannya hari Rabu. Jadi kita sini belum dimulai pekerjaannya, mungkin masih cuti bersama buhannya lah. Oke buhannya, umpat tarus video Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan Siring Bekantan lah di hari, beberapa hari setelah Lebaran. Tuh. Dan ternyata patungnya mengeluarkan air yang biasanya jarang lah. Nah, hari ini ada, cuman ulun handak melihati semalam tuh bepadah pang kepala dinas diolahkan jadwal. Jadi setiap buhannya ke sini nih ada melihat jadwalnya, hari apa aja tuh yang patungnya nih menyambur banyunya. Itu Nah, hari ini buannya banyak karena masih hari libur lo, banyak masih masyarakat yang bejalanan ke sini. Nah, paman bajualan banyak. Lumayan nih, ekonomi berputar. Tuh. Walaupun posisinya setengah hari parak buannya, tetap antusias masyarakat ke sini. Tuh. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe nya lah. Banjar Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buannya raminya di sini nih buannya. Ini pedagang-pedagang ini ada. Nah, jadi buhan pian membawa kakanakan nyaman. Handak bermainan kah, nya nukar mainan kah, kawa. Nah, ini ada sesuatu buannya lah, bila setiap tengah hari itu angin daras dari daerah sana ke sini, jadi ditampuhnya nih air mancurnya, lalu di sini basah nah. Nah, lalu betutup. Seru buannya lah melihat buhannya di sini. Nah, antara pedagang lawan pengunjung berinteraksi. Buat pentol nih nah. Oh, gampang. Pentol situ kah? Hah? Pentol situ kah? Lah, mana? Ada, belum. Tenang, tenang. Nah, buannya ini untuk proyek inilah yang mengorbankan fasilitas umum lapangan basket. Jadi ini lapangan olahraganya ditutup sementara karena ada kegiatan proyek pembangunan, dilarang masuk demi keselamatan bersama. Mudah-mudahan lakas tuntung lah. Ini nah, pagar-pagarnya digawi lah semalam lah, nya ditutupi pagar nah. Berapa lawas inya memagari ini? Sebulan sampai lah. Dibongkar lagi. Sudah tahu pacang ada proyek mengolah pintu air, kenapa di sebelah sini dipagari jua? Jaka dihitung dulu ya lo, buang-buang duit nih. Ah, itu bener lah. Hari ini ulun infokan di sini. Nah, lawan buhannya sini banyak lagi apa jar urang tuh, berjalanan di sini nah masyarakat nah. Mantap bener lo. Di sini pian handak makan pentol ada, pentol goreng ada, sosis ada. Di situ pentol biasa. Tuh minum di situ. Tuh, kerupuk ada, cus ada di situ. Pokoknya lengkap buhan pian di sini. Oh, pentolnya bener lah, lawan sosis. Itu pamannya itu nah, baju abang. Itu pamannya lah. Paman pentol anu dulu. Halo. Nah, paman pentol lah. Apa kabar? Lo, pentolnya habis, habis pentolnya. Pentolnya habis ya. Tuh, saking payunya ya lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar biasa. Amunnya hari-hari gini lah kasugih ulun. Amin. Ah, amin. Rokok apa rokok isapan? Rokok ini, Samsu. Samsu. Rokok aja isapan itu Samsu hari ini buhannya, saking ramenya. Nah, nah. Amunnya sunyi, rokok anu aja, rokok bom. Rokok bom. Ya buhannya, alhamdulillah buhannya lah di sini jalan ekonominya buhannya. Bilanya hari libur ya kalau lah, pas kena libur lah. Tuh, tuh pamannya nah. Diam. Nah, kanakan ini mandian buhannya raminya. Nah, tuh pentol yang anu yang biasa buhannya. Nah, kasih buhannya ke sini masih rami buhannya. Nah, ini buhannya proyek pintu air yang mengorbankan lapangan basket lah tuh. Jadi lapangan basket tuh separuh ditutup karena ada proyek maulah pintu air jar. Nah, ini pertanyaan ulun kemarin kan ini dipagar nih lapangan basket nih supaya nyaman ya mainnya, bebayar pulang. Habis itu tiba-tiba ada proyek ini dibongkar, kada dihitung kah? Jadi handak dipagar habis itu dibongkar kayak itu nah. Kayak apa perencanaannya? Aduh, liwar buhannya lah. Ayo dah, fasilitas umum pulang dikorbankan ya kalau. Jadi di sini bejalanan buhan pian terganggu sedikit lah karena adanya proyek maulah pintu air nih. Nah, istilahnya tuh pemandangannya kada tapi bagus lagi karena tetindih di dinding seng. Nah, lawan di sini kena ada alat-alat berat nang bebunyi lah, keren-keren gini nah. Nah, jadi bila buhan pian nang ada berwisata di sini kena bila proyek itu jalan, itu mungkin selalu berhati-hatilah karena di situ banyak alat beratnya kena. Ya, itu aja informasi dari ulun lah, tambahan. Nah, di seberang itu buhannya, itu adalah halte air. Oh, ini mesin banyunya buhannya nih. Ternyata di sini mesin pompanya yang sagan bekantannya beludah atau menyambur lah. Nah, posisinya di sini buhannya lah. Nah, yang di seberang itu buhannya, itu halte banyunya sudah tuntung tuh nah. Kemarin diresmikan lo. Kita belum ke situ lagi buhannya lah. Itu di wilayah Kota Lama buhannya nah. Sekarang kayak apa Kota Lama lah kondisinya, jar sepi banar ya. Nah, beberapa waktu yang lalu ulun sudah mengonten lah di situ, menginfokan Kota Lama tuh sudah hilang dah pengunjungnya. Kenapakah masalahnya? Nah, sekarang ternyata di media sosial tuh ulun lihat tuh karena sewanya yang terlalu mahal ya, terlalu tinggi. Jadi ditinggalakan orang. Lawan jua kemungkinan pengunjungnya berkurang ya karena banyak kafe-kafe lah. Nah, jadi di situ Kota Lamanya subarangan lawan Siring Bekantan. Ini buhannya jembatan terapung buhannya. Jembatan terapung. Nah, ini kawa langsung ke apa, kawasan wisata Kampung Ketupat buhannya lah. Kawa. Coba kita ke sini, Bang. Wah, ini tinggi buhannya lah. Bila banyunya kada tapi pasang, tinggi nih. Berbahaya, berbahaya. Jembatan Dewi buhannya lah. Ini Jembatan Dewi. Di bawahnya ini banyak taksi speed. Oh, ini berarti anu buhannya, dalam banyunya nih, sangkut kepala. Paman munjun ke, Paman? Munjun, Paman, ah. Iyalah. Nah, munjun. Munjun buhannya lah. Bila pian lewat sini hati-hati buhannya lah, bila banyu dalam banar kayak ini nah. Sangkut. Nah, tuh orang yang bakaliling. Ini pas di langgar buhannya lah. Kita ke sebelah dari Jembatan Dewi tadi lah. Kita langsung ke Siring Sungai Baru atau Kampung Ketupat. Nah, Metro City. Ini parak juhur buhannya. Nah, jam 12 perapat ulun bolah. Apalagi panas. Nah, ini buhannya masih ada lah yang berjualan paring atau jar kita tuh bambu kah. Nah, yang sagan rumah-rumah membangun ruko kah biasanya pakai ini buhannya lah. Nah, rumah lanting juga bisa juga nih. Nah, ini buhannya salah satu yang masih bisa bertahan di Banjar nih, yang masih ada sampai sekarang mulai dulu, yang berjual paring nih nah. Bambu. Mantap lo. Ini dulu ada di sini rumah lanting buhannya nah. Kalau salah dua kah tiga. Hari ini kada ada lagi sudah. Karena kada boleh jar. Jadi sisa yang berjualan paring. Kita ke situ buhannya. Melihati kondisi wisata Kampung Ketupat. Seberang tuh Ujung Murung buhannya lah. Sebelah sini Kampung Ketupat. Kada buka lagi kan nih, Pak? Kada buka lagi. Lawas ya sudah, Pak? Lawas sudah lah. Tuh. Kada buka lagi buhannya ai. Nah, Kampung Ketupat Banjar. Ini salah satu tempat wisata makan-makan dulu buhannya lah, atau wisata kuliner. Tapi saat ini sudah kada buka lagi. Sempat buka lagi kemarin bagus, tapi entah kenapa sekarang kada buka lagi. Mungkin karena pengunjungnya lah yang sedikit. Baru tahu padahal tempatnya strategis banar, bagus. Ini kalau buhan pian di situ dulu nih sebelum dikunci. Ini dikunci nih. Nah, tempatnya buhannya bagus banar lo. Menurut ulun bagus buhannya sini. Kada tahu menurut buhan pian. Kalau menurut ulun bagus bujuran toh. Mungkin salah kelola atau kayak apa lah. Mudah-mudahan kena pemerintah kota lah bisa mengambil alih atau kayak apa ngarannya itu, bisa dibaiki lagi atau digalakan lagi lah. Pasar masih kelihatannya kada tapi penuh banar lah, oleh masih habis hari raya beberapa hari. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, ulun ada di Kampung Ketupat, tepatnya di Kampung Sungai Baru. Nah, Jalan Sungai Baru lah. Di sini ada tempat sebenarnya bagus banar. Tempat kulineran yang sempat buka beberapa kali tapi tutup lagi akhirnya nih. Di tahun 2026 kada terurus lagi. Mudah-mudahan kena bisa dihidupkan lagi buhannya lah. Sayang wadahnya buhannya. Tempatnya luas banar, di pinggir Sungai Martapura lagi. Nah, ya lo, apa yang terjadi kita kada tahu lah. Mungkin tata kelolanya yang salah atau kayak apa sehingga ini bisa sepi. Padahal ini bagus bujuran tuh. Selain buhan pian bisa wisata susur sungai parak sini, di sini jua ada parak pasar nah. Di Ujung Murung. Pasar Sudimampir. Ke situ sedikit Pasar Malabar, subarang Pasar Lima, Pasar Harum Manis. Nah, sebenarnya buhan pian bisa ke situ lah sambil ke sini. Kalau lurus di situ, itu Mitra Plaza buhannya. Bangunan Mitra Plaza, bangunan yang banyak banar ada sejarahnya di situ. Bahkan terlalu banyak sejarahnya di situ lah. Baik itu sejarah manis ataupun sejarah yang kada manis. Nah, ini dibuka nih buhannya lah. Nah, ini memang kareda pagarnya di sini. Ini mungkin untuk buhannya lah beli lihat, cuman kareda pang batangnya. Nah, tuh orang yang berwisata susur sungai tuh, itu buhannya tuh bisa sampai ke mana gitu nah. Tergantung pian nego-nego lah lawan paman kelotoknya. Kalau pian charter, kalau pian umpati itu yang 10.000 kan kelilingnya sampai Kampung Biru, Kampung Hijau. Nah, kalau pian charter tuh bisa ke mana aja. Nah, di sini banyak jua buhan peunjunan. Paman maunjun apa, Paman? Patin kah? Apa? Kelabau. Kelabau. Ada lah dapat sudah. Waduh, ini tadi kah? Yang pian turuni tadi kah? Ada yang dapat, Paman. Tuh banyak kelabau. Oh. Banyak kelabau. Asli iwak Banjar nih ya kalo. Iya. Uma, mantap. Hadang dulu lah, kita lihat di mana lah. Sehari biasa bekulihan lah, Paman? Setiap hari tuh belum tentu. Belum tentu jua, Bang. Tapi sehari bisa banyak, bisa jua. Ulun anu aja jua wayah-wayah. Wayah-wayah peraya kah? Wayah. Wah, terus ini dah. Siapa ngaran pian, Paman? Pandi. Nah, Paman Pandi. Salah satu pemancing handal. Ini contohnya dapat gitu lah. Ini apa nih, tuntung kah sudah hari ini? Oh, tengah hari sudah lah. Kena pulang. Kena pulang. Sore, bisukan aja kah rajin. Bisukan aja rajin lah. Tuh buhannya. Dapat kelabau seikung. Langsung bulik sidin. Tengah hari. Tuh, di sungai ini buhannya lah. Alhamdulillah. Iwaknya masih bagus, sehat-sehat. Ada kelabau, iwak khas Banjar ya kalo. Endemik, habis itu patin. Macam-macam iwaknya di sini buhannya. Sembilang kadang-kadang dapat buhannya. Tuh, bagus di sini nih sebujurannya. Nah, tapi ini sayang, tempat kulinerannya nih sudah kada tapi apa ini, bukan kada tapi terawat lagi, kada terawat lagi. Nah. Sayang banar lah. Inilah Kampung Ketupat. Di sini bangkunya bagus-bagus masih ini lah. Bangkunya ini masih ada beberapa yang bisa dipakai tuh. Pian sore-sore kawa mandang sunset di sini. Nah. Ini sayang bangunan sudah kada terpakai lagi. Itu aja buhannya lah. Itu tadi buhannya info dari ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan Siring Bekantan lawan Kampung Ketupat lah. Jadi ulun ulah sekaligus keduanya biar videonya terpanjang sedikit. Nah, jadi bila buhan pian handak ke Patung Bekantan, pas handak melihatinya mengeluarkan banyu nang bagus kaitu, itu ada hari-harinya banar lah. Jadi Sabtu Minggu tuh insya Allah inya akan beludah atau mengeluarkan banyu kaitu nah lah. Dari kalau hari Minggu tuh mulai jam 7-an lah, jam 7, jam 8 lah, sampai jam 1. Nah, kalaunya malam itu dari jam 7 sampai jam 12-an atau jam 10 malam lah. Tergantung banyu, bila banyunya pasang, nyaman. Itulah. Nah, ulun dapat informasi jua dari paman nang tukang menyalaakan mesinnya. Karena ini berhubung sudah parak salat zuhur, video ulun akhiri aja lah sampai di sini. Pas di depan Jembatan Dewi. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sholat, selalu tersenyum, dan selalu bersyukur. Ciao.